Assalamualaikum, sanak Icip sadolahnyo. Jadi den kini di kampuang den yo, kalau kami di Puncak Lawang ko, kalau urang ka balaki yo, nan ka balaki, nan ka babini, nan ka baralek, nyo ado acara baduduak namonyo. Jadi kakak den ko baralek ko namonyo si Ih, padiak den ko. Sia namonyo? Si Ih. Indak, ko si Ih. Oh, Ih ko namonyo. Ih. Suaronyo rancak sanak. Sanak kalau ndak mamak-mamak datuak-datuak sadang ngecek, den suruahnyo balagu, rancak suaronyo. Basaluang rancak, mangaji rancak, tapi angoknyo busuak bupati. Jadi sanak, Icip kini tampek sanak Icip, siko urang ado baduduak. Jadi ni Cip, iyo namonyo Minon. Kak Inon tu mak uwo den tibo. Den review apo sama-sama di siko. Jadi mamak-mamak tu sadang pasambahan. Dan ada kilamainyo juga ada di sini ya. Jadi kalau sebelum, yo, lapek dulu, lapek tu, Ih. Lapek baisi pisang di dalam. Saketek pisang. Pokoknyo den review baa caro adaik di kami di Puncak Lawang ko. Sabalum ka baralek tu, awak duo kali baduduak apo? Marabo. Marabo ni urang sumando marabo latiah pulang setelah kecek. Urang sumando lantiang-lantiang bilang, kok latiah pulang setelah jadi suaro nak uleh dari suaro doh. Mamak-mamak datuak-datuak duduak situ. Iko den review sanak apo-apo sajo sambahnyo. Dan ado pinungkawanyo, ado lapek baisi pisang ketek yo, Ih. Alah, lah den videokan tadi. Tolong, apo Instagram ko, Ih? Suaronyo serius rancak saluang. Namonyo si I. Si I jadi kan. Iyo, andai mah, boleh pokok sanak yo. Awak review ko yo. Tu andai Sun. Naus. Yo, Ninon duduak suka ini. Yo, satu. Oke, dah sanak. Iko lah turun mah mamak baru maibuah ko yo. Mapuan sambah-sambahnyo. Bisa tungkuih pulang ko, oke? Dah, dah sanak Icip yo. Bye. Wah. Dan sumando latihan lagi-latihan piriang. Jadi dunsanak, iko persiapan untuak acara makan. Jadi yang manyanduak urang sumando. Iko mempersiapkan samba-sambanyo, ado samba ayam, ado samba randang. Iko ko untuak baduduak ndak salengkap ado model baralek doh. Iko ado lapek pisang, ado pisang. Kalau iko dunsanak Icip, iko niniak mamak, ibu bapak sadang urang sumando, sadang pasambahan, sadang baduduak, namonyo iko baduduak samo jo rapek. Setelah acara baduduak dunsanak, kito lanjuik ka acara makan lah ya, acara pamungkas dunsanak. Jadi sudah lah tantuan harinyo, lah sudah acara baduduak rapek, urang sumando, niniak mamak, ibu bapo kito, lansuang lanjuik kito makan basamo-samo. Bantuak itulah hidangan kalau kami di Nagari Lawang, jamba. Sendok basi tu. Assalamualaikum, sanak Icip. Jadi kini Icip tampek dunsanak Icip, ado acara apo kini ku? Acara baduduak angku yo. Jadi kalau di kampuang Icip, angku tu mamak dunsanak yo. Tapi kalau di Pasaman Barat tampek den tingga, angku tu kakek. Babeda-beda baso tibo dunsanak. Jadi Icip kini, rumah dunsanak Icip, urang acara baduduak ka baralek angku yo. Bara kali baduduak tu angku? Ndak ado lah yo. Makasuik tu duo kali yo. Baduduak, iko ko baduduak yang terakhir dunsanak. Jadi ado bakumpua mamak-mamak, angku datuak pangulu, mak yo. Yo angku yo. Yo. Sehat angku? Alhamdulillah. Iyo, angku galak ge lah saketek yo, masak tepi ko. Baburu lai jo dah. Iyo. Lai jo baburu angku. Lai. Lai nak. Gigi kemar. Indak, ndak buliah model itu doh. Wang kurang aja angku lin. Jadi sanak Icip review lu yo. Iko yo kamanakan kurang aja, ko nan surang ko si Mulim namonyo ko. Apo kurang aja bana ko. Ko sanak Icip, dadah. Pek tambuah, Met. Jan mamalu. Pek samba. Angkek salah. Tu iyo tu. Wang Lim. Lah, lanjut lah. Puruak sudah kalah muncuang tu, Lim. Tambuah angku. Dah, tambuah. Eh, dajung manelpon. Kalau iko bagian induak-induak lah, urang rumah, dunsanak-dunsanak mak uwo, yang makan lai sudah acara dunsanak Icip. Iyo, si pangka namonyo ko. Ah, sudah, lah sudah karajo si pangka, ah, baru awak makan basamo-samo dunsanak Nicip. Oke, dunsanak Nicip. Tambuah ndai. Eh, kini kok Pak Uwo urang sumando, kini pokoknyo Pak Uwo. Ah, jadi dunsanak Nicip, jadi den kini batanyo ka Pak Uwo ko seputaran tentang baduduak ko apo mukasuiknyo kalau kami ka baralek di Minang, di Puncak Lawang ko ka baralek, ado baduduak nak Pak Uwo? Iyo, ado. Ah, jadi apo mukasuik baduduak ko, ba, Pak Uwo? Untuak a namonyo kini ko, untuak maadokan pertemuan jo bapo, jo mamak-mamak. Jo mamak-mamak. Jo angku-angku datuak. Ah, iyo. Ah, tu? Yo, Pak Uwo galak yo. Jan galak yo. Indak, tapi baduduak duo kali. Nan partamo untuak batunangan. Batunangan. Ah, nan kaduonyo baduduak apo? Baduduak manakuak ari. Ah, manakuak ari, dunsanak. Jadi manakuak ari ko untuak urang mamanggia, ndak Pak Uwo? Ah, untuak urang mamanggia. Ah, jadi kami kalau di Puncak Lawang, adaik di kampuang Nicip, duo kali baduduak ka baralek tu, ndak Pak Uwo? Iyolah. Ah, iyolah. Yo, Pak Uwo galak ka galak. Jan Pak Uwo galak kan. Jadi Nicip dunsanak batanyo ka Pak Uwo iko ko, jadi Pak Uwo ko di siko urang sumando. Samo jo apak den, apak den siko urang sumando lo. Jadi kami akan bincang-bincang tentang baduduak tu. Ah, jadi bisuak Pak Uwo, sudah baduduak ko, bilo baralek tu leh? Bara minggu ari tu jarak e tibo e? Saminggu malah. Ah, saminggu baru baralek gadang gitu. Baralek gadang. Barandai pakai anak mudo, batambua. Untuak bisa lo ado Nicip siko sanak, kalau ndak ado halangan tibonyo pulang kampuang lah den sanak. Pulang kampuang lah sasamo. Yo, yo, Pak Uwo, nak salam ka Seru, ka Sengki gitu. Ni ko nonton deh. Seru, guys. Makasih banyak, Pak Uwo, yo, atas bincang-bincangnya bersama Nicip, dunsanak, yo. Jadi, dunsanak, alah sekian, terima kasih, yo. Jadi, kalau kami di Puncak Lawang ko ado baduduaknyo duo kali. Manduduakan urang tibo jo. Ado mamak-mamak, ado angku-angku datuak. Jadi, suaro den tadi di dapua tu agak lembek-lembek, babisiak-bisiak. Nah, tapi kalau di Puncak Lawang ko, baralek harus pakai baju kuruang yo, Pak Uwo, yo? Baju kuruang. Ah, baju kuruang, baju itam lo leh. Ah, tu. Yo, pakai lo kacomato leh. Oh, itu gadang cik mato tu. Ah. Ndak pakai kacomato, ndak baa juo. Ndak baa juo dah. Ah, pokoknyo pakai baju kuruang. Ah, nyo pas baralek tu bisuak dulu pasambahan-pasambahan, Pak Uwo. Tu bisa pulang bisuak kito buek lo vlog e leh. Ah. Iyo, Pak Uwo galak ka galak. Ih, manga kau situ, ih. Manyamak, sampai lah bakiro. Ah, lah, dunsanak Nicip yo. Dah, dunsanak Nicip, bye. Dunsanak Nicip, acara baduduak wak lah sudah yo. Ndak baa digadang-gadang suaro leh mamak-mamak wak, angku-angku datuak wak lah pai. Jadi, acara baduduak wak lah salasai. Petek! Lah kanyang paruik Petek? Ndak, tadi babisiak-bisiak Petek, ndak buliah mangicek-ngicek deh dareh tu kan. Ado mamak-mamak angku datuak kan. Sini ndak baa doh. Ih. Ah. Alah. Iko Pak Uwo. Iko Pak Etek. Ah, iko apak Nicip wah, ndek. Bah. Iyo, ko laki adiak den cako di sini. Iko Kak Ino nak apo ndak. Jadi dunsanak, acara baduduaknyo lah sukses. Jadi tanggalnyo tanggal 21 bisuak baralek gadang di siko yo, di Puncak Lawang. Oke, tadi tu kisah-kisah baduduak dari Nicip yo. Baduduak ala-ala adaik awak di Puncak Lawang. Bye, dunsanak Nicip, jumpa lagi. Brrrr, lah.